Tunia Pathen thu ina simkhom ding u hi Daniel chapter 2, Daniel bung 2, chang 1na pat chang 49 sung sese hi ina vet ding u ahi. Hilai hin na ve leu chun, Babylon gam hi gam lentah, gam thupi tah, chule khangtou tah ana hi e, amaho phat lai a chun. AD 500 ti vel lai ana hi in, ipi ti ham ti ahile, hiche lenggam khangtou tah a hin Nebuchadnezzar ti lengpa amin na jah kha diu ka tahsan in. Ama, history a vetna ahile Nebuchadnezzar the Second ati na. Ama lenggam phat lai a hi, nikhat hi, gam tamtah hi conquer abol ta chu. Gam tamtah hi alah jouva, leng lentah, vannoi leiset pumpia lenggam thanei hung hita chu. Ahile hiche lenggam ho lah a Israel lenggam, Jerusalem jong agabulu a, asuhsetna, Jerusalem a gollhang phatah tah ho, mi thum, mi li ho, ihet ho chu Bible a. Daniel le aloi ho, aloi thum ho chu. Amaho jaona chu mi tamtah hi soh a hin kai uva, lengpi in a hi, education pe ding, leng inpi a hi vaihom ding, miching dinga chu ana sem u ahi na, education ape uva, neh le chah, ana pe uva ta chu. Chule het be kit ding chu nu kiso ahi, hitau chu, amaho hi nu kiso aso uva, leng inpi sunga hi natong dinga hi ana train u ahin. Daniel chapter 1 sim leu chun thusim chu neokhat na het be diu ahin. Ahile tu hin, nikhat hi Nebuchadnezzar hi akingaito e ti chu. Akingaitona lenggam thupina le alenggam semdoh ho hi nasatah a angaito jing lai hin, akingaito, akingaito ahile jan a hin ana imut lha tai ti chu. Ana imut lha hi mang khat anei in, amang chu agimnei dan dan chu, amang a thilmu ho chun asuhboi dan, agimnei dan dan chu hung kin khang jeng a, ahung khah ahile ama hi imu thei talou ta chu, jan khovah jou talou. Amang chun asuhgim mama, asuhboi mama ahitan. Hiche phat na chu ama hin, amang a chu thil kidang tah khat amu ahin, hijeh chu miching mithem ho hi akou ta chu. Agam sunga hou lamkai ti taute, amaho thempu ho, aching athem ho jouse hi akou lutna adoh ta chu. Kamang nasei ding u, chuban le aledohna jong nasei ding u ahi, ati ta chu. Ahile miching mithem hon adonbutna chu ipi hinte le tia asei u ta chu, miching mithem ho chu, Lengpa, namang chu sei inlang, ipi kiseina ham aledohna chu nape nauvinge, atiu chu. Ahile Nebuchadnezzar chu aphut tenten, asei tenten chu. Kamang jong nasei ding u, aledoh jong nasei u ngai e. Ajeh chu kahai tai, ati jong hi maithei. Amaho patepna jong chu ana hithei maithei na. Detail a chu Bible a um hih jongle, ihet thei u chu mang jong asei ding u, aledohna jong abol ding u. Hichu ta chu. Ahile, miching mithem ho, hou lamkai ho ti taute, amaho thempu ho loi chun ipi asei tauva. Hitobang chu koiman abol thei poi, ati chu. The gods, na, Pathen ho tilou, ati ta chu. Amaho Pathen aseinau jong kahe di chu. The gods who is not in flesh. Tahsa phe a umlou a Pathen ho chun, teilou chun ahet lou, abol theilou ding hitobang nangma demand chu, ati ta chu. Hiche a imudoh theiu chu ipi ham tile, hiche thempu amaho Pathen hou ho, athempu ho chun hele kilom u chu, ajeh chu amaho Pathen chun ahetna ahile, amang chu ahetna, a meaning jong chu ahetna ahile, hiche thempu ho koma chu aseipeh thei chu. Hiche chu amang ahin, aledohna hiche ahi tia thempu amaho Babylon Pathen hou ho na, amaho Pathen, ahsi lekha them ho kahepoi na, astrologers ati ho. Amaho chu ahet lou chu, ipi jeh ham tia ahile, amaho ahou Pathen chu thuguh phongdoh ji Pathen hilou chu. Hia chu thu ki-im ho, secret ho chu hiche leiset pathen ho hin ahethei poi ti hi imu chu. Ajeh chu veleu chun vannoi leiset na tulai a religion ho tamtah ho hi ana veleu chun the origin, abulpi hi ahung kondohna ho hi ana veleu chun atamjo hi Babylon a kon hi jeh chu. Atamjo hi. Babylon chu hoiya iti hung kiminsah ham? Babel. Nageldoh diu katahsan, Babel insang kisahna chu na. Hou, lamdang, Pathen hou, Pathen dihtah houna lou. Leiset pathen houna, atamjo milim houna hihen lang, doi choi, doi houna ho hijongle abulpi hi hoiya hung kon ham tile Babylon a kon atamjo ahi. Amaho chun, themgao thempu, magician, black magic bol ho, magic bol thei ho jouse, ase lekha them ho jouse, aching a them ho jouse umna muna chu Nebuchadnezzar mang le aledohna chu asei thei tapon, abol thei tapouve. Ahile Nebuchadnezzar jong chu alunghangin, nangho hi jou bulom nei bou ve ta hi lunghang hitan, amon chikea va hi miching jouse, adoh ho le adoh lou ho jouse jong. Daniel le aloi ho chu miching a ana kisem u ahin, ahinla amaho chu student hi nalai u chu. Ana kidong lou maithei jong hi, ga hi maithei hin hijongle. Miching ho jouse tha chimit ding, bon chikea tha ding tina ta chu. Nijat um tah khat chu ga sei ta ding leu hen. Aching jouse atha uva le, aum den ding ho chu koi hita. Aching jouse kitha le, amo cheng chu koi hi ding ta. Aching lou ngan hi ding ta chu na. Aboi ding dan chu gamsung chu. Hia chu Daniel in thu ajah ahi, ama jong, sepai captain pa koma asei ta chu, ipi thu um ham, ipi tia lengpa hin, miching ho jouse tha jeng ding agot ham tia adoh lai ahi, athu chu aseipeh tan ahile. Aman jong request abol in, lengpa in phat chomkhat apeh dingin request abol tan ahile, lengpan jong. Daniel chapter 1 dungjuia chu vet na hile, amaho hi 10 vei a ching jo, na, atahsa jong hoi jo, ti chu ana het hi ding dan ahitan. Chuti hi ahile, ange phat napeh vinge tia phat apeh hin, Daniel jong ache in, aloi ho thum ho toh chun, atou khom uvin, athu umdan chu asei khom uvin, taona amang tauvin ahi. Hia chu, thil ki-im kiti ho, nangma hinkho hihen lang, houbung sung, nam sung hijongle, Pathen in tohgon ipi nei am, ipi asei nom am ti ho ihet ding teng ahile, hung khom a kineosah tah a Pathen koma tao ding hi ibol diu dol tah ahi na, chujong hi imu thei uvin. Aban le, amaho atao khom uva, ahilai a chun, Daniel le aloi ho atao khom lai uva chun, koi koma chu mang hettheina le aledohna hetthemna chu koi hung kipe tam tile, Daniel chu Pathen in ahin pe ta chu. Hiche thilpeh ahung kipe a chu aloi ho jong chun, Daniel akipe ati lou pi chu. Na, tao khom uva, Daniel vang chu hung kipe a, engset thangset abol lou piu chu. Tulai ho vang chu, houbung sung hen lang hoilai hijongle, engset thangset na kidim jing hi. Hichu hi Pathen chate vang chu anei lou ding dan hi. Hijeh chun, vekit leu chun, Daniel in mang hetna le aledohna ahetna chu galhei jal a, "Oh, lengpa namang chu kahetai," agati jal lou chu. Kahe e ati lou chu. Pathen in ahetsah, ahin musah chu Pathen athangvah ta chu, Pathen avahchoi chu. Chuchu Daniel bung 2 chu sung chu ana sim leu chu namu diu hin. Ipi ti Pathen avahchoi em na. Chuin, ama jong Daniel jong, lengpa koma chun ache tan, lengpa koma chun asei tan ahi. O lengpa, namang chu vana hingjing Pathen ati chu. The living God. Vana um Pathen, hingjing Pathen chun namang chu aseidoh ahi. Namang chu nang napeh ahi. Namang chu hitobang bang ahi tin ahin seigot tan ahi. Ahile Nebuchadnezzar chu kidang asah ding dan dan chu amang aheimil khat chu Daniel in ahin seidoh ahile, "Oh, ahi ngot ni, dih chu," ahin ti dingin akilom in na. Excuse me. Hichun Daniel in jong amang chu ahin sei pan tan ahi. O lengpa damsot in, namang chu hiti ahi, tin aban ban chun ahin hil tan na. Hiche manga iche masang uvin, thusim chungchang themkhat hin dong inge. Question answer time in hin bol ing kating. Ajeh chu, quiz kibol ding hi jeh chun na. Quiz hung kibol teng le, a format te dam, adonbut ding dan neokhat nahet them thei nadiuvin. Amasapen in, Pathen in ipi dinga hiche mang chu Babylon lengpa Nebuchadnezzar chu apeh ham? Daniel bung 2 chang 28 na chu ivet na hile, ahinla thuguh ho phongdoh jia, thuguh ho phongdoh jia, vana Pathen khat aumin, ama chun ni nunung lam le ipi hung soh ding ham ti chu Nebuchadnezzar lengpa ahin hetsah ahi, ati ta chu. Daniel in na. Ipi jeh ham tia, thuguh ho phongdoh ji vana Pathen khat ati chu. Daniel chu very specific chu na. Itobang Pathen ham, Pathen khat vana um ati chu. The God in heaven who reveals secret. Itobang secret ham? Hiche chu ana veu hitin na. Thuguh ho phongdoh ji vana Pathen khat aumin, ama chun ni nunung lam le ipi hung soh ding ham ti chu Nebuchadnezzar lengpa ahin hetsah ahi. Thupi chu na. Pathen in Nebuchadnezzar chu mang apeh hi chu. Ipi jeh a alah mang ham? Ajeh inei hi chu. Patepna chu. Babylon a religion ho jouse chu patepna abol got chu. Nebuchadnezzar leng chungnung pen Pathen in atun hi chu. Nebuchadnezzar hi na. Leng chungnung pen a ana tun hi chu, chu phat lai chu. Leng len pen. Agam jong thupi dan chu gimna hi chu. History ho ivet jongle agim a gimna hi. Pathen in atun hin ni nunung, last days. Phat kichai lang chan geiya thil hung soh ding ho. Eiho khang chan gei dinga jong. 500 BC a pat lai chu tu khang hi sim a le 2500, 600 years back hita chu. More than 2600, 700 years back ahitan. Hiche ni nunung lam chan thil hung soh ding ho chu Nebuchadnezzar lengpa ahetsah ahi, ati chu. Ahile, lengpa thumop bol hon amang phongdoh theilou le ledoh theilouva aum uva chu Nebuchadnezzar ipi thupeh anei em? Miching mithem hon, thempu hon, ahsi lengkha them hon, black magic bol ho, magician hon aledoh theilouva chu Nebuchadnezzar ipi abol ta em, ipi thupeh anei em? Hiche jeh hin lengpa alunghangin, chule alungsa lheh tan. Chule Babylon miching jouse suhmang dingin thupeh ape tan ahi. Nebuchadnezzar vang chun, nangho loi hi thupi tah a nakibol vang uva hi, na lengpa minister ho noiya naum vang uva hi, nangho hi imposter ngan nahi bouve, ti ta chu. Alunghan jeh a chu miching ho jouse tha ding agot ahitai. Ahile tuhin tha ding thupeh ajah a, ajah doh a chu Daniel in lengpa koma ipi athum em, chule aloi ho ipi aseipeh em? Joy sei banga chu, chujouvin Daniel alut jel in, aledohna chu lengpa amusah theina dingin, lengpan ama phat apeh dingin, apehna dingin agathum tai. Lengpa koma chu, "Give me some time," ati ta chu. Hijeh chun Pathen gaothu, gaothu kiti hi ihet theina diuva hi phat lut ji chu. Bible a gaothu kipe ho hi hetthemna ding, aledohna ahung Pathen in gaothu apeh teng jongle na, Bible hi vetna hile, Daniel ho bang chu gaova thil amusah hi ahet peilou piu chu atamjo hi. Phat lutna chu, aledohna dinga hi Gabriel vantil ahin sol jia, aledohna apeh kit ji chu. Hijeh a chu gaothu hetthemna dinga hi phat lut jin, ajeh chu Pathen thu, gaothu kiti hi mihem ledoh thei a jaolou ahi. Hia chu Second Peter bung 1 chang 20, 21 na chu ivet na hile, la vang katahdoh pon. Ihet ding u masapen khat chu ipi ham tile, prophecy kiti gaothu Bible a kipe ho, Pathen thu scripture a um ho hi, mihem ledoh private interpretation, mihem ledoh khatcha umpoi. Ajeh chu gaothu kiti ho hi, phat lui lai a chu hunga, Pathen mitheng hon aseidoh uva, ajihdoh uva, ipi ti aseidoh thei u ham, ipi ti ajihdoh thei ham tile, Lhagao Theng in amaho chu akhoukhah a, ahil a, aseipeh a na. Hitia chu gaothu ho hi umdoh ahi. Gasei vangvei dinga chu gaothu ho hi koi chungchang thu aseidoh ji ham tile, Pakai Jesu Christa chungchang thu aseidoh jin, houbung te dinmun, iti dinmun a hung um diu ham, tukhang le phat nununga ato diu ho aseidoh in, chule last day events, khang nunung pena thil hung soh diu ho hi aseidoh ji e, gaothu ho hin. Hia chu poi a poimo hi. Mi tamtah, eiho Christianity sung, gamdang ho ti da taute, eiho eimi sunga jong hi, mi tamtah hin gaothu hi apoimo poi. Gao hi tahsan lou ding hi henge. Themgao le gaothu tulai igamsung uva hi, akale kalou tamtah, adihlou tamtah, lhem tamtah um chu. Chu Pakai Jesu Christan um ding ahi ana tisa hi, na um ding mong hin. Hijongle, atah kiti hi um ahi. Hia chu Pathen themgao, ahilou le Pathen gaothu ho Bible a um ho hi itahsan dingin ipi kisei ham, khang nununga dinga poimo tahtah um hi. Hia chu itao diu chu Lhagao Theng ithum dingu, hetthem thei nei theina dinga itao dingu ahi. Chuin Daniel in, Daniel a in a achen, athil umdol chu aloi ho Hananiah, Mishael, chule Azariah henga ahetsah in ahi. Shadrach, Meshach, Abednego ho amin tah hin na che. Chuin koi sang kidong thei hi. Hananiah, Mishael, chule Azariah. Shadrach, Meshach, Abednego ho amin ahin. Amaho chu ahetsah tan, hiche thuguh chungchang thua hi Babylon miching ho jouse toh, thakhatna Daniel le aloi ho chu suhmanga aumlouna dinguva, van Pathen hepina athum theina dingun ahetsah in ahi. Taokhom ta chu. Pathen koma hepina, grace, mercy, ti ho chu athum han ta chu. Their life is at the line, at the stake. Ahinkho chu thi le hin kikah a um phatna chu Pathen koma hepina athum uva le Pathen in ahepi in, mang chu Daniel apetan, chuin Daniel chun lengpa koma phat athum chu, lengpan jong phat apen, chuin agatao uvin ahile, tahbeh in Pakai Pathen in athuguh asoh themgao ho koma phongdoh masa louvin ima abol poi ati chu. Amos themgao lekhabu a chapter 3 verse 7 a chu na. Tahbeh in Pakai Pathen in athuguh secrets ho chu themgao ho koma reveal bol masa louvin ima abol ngai poi ti chu. Tu khang hin lang khang masa phat chesa ho hijongle, ana ve leu chun Bible hin asei chu ipi ham tile, themgao ho koma aseidoh masat masanga hi imacha abol ngai poi ti chu Pathen hi. Na, Pathen hi thil imlou Pathen ahin. Secret ho jong seidoh ji Pathen ahi. Hijongle aphat dungjuia, phat lut jia, vang chu asei ji ti hi imu uve. Pakai in amang chu Daniel ahetsah a chu Daniel in thangvahna le pachatna koi apeh am, ama le ama kichoisang am, ahipoi. Vo nangma ka Pathen, ka pate Pathen, keima nangma ka thangvah in ka vahchoi e. Thuguh ho phongdoh jia vana Pathen khat aumin, na, ati ta chu. Pathen thangvahna apeh a, thuguh ho phongdoh ji Pathen, ama chu avahchoi in ahi. Hijeh a hi abana hin ve leu hen. Vannoi leiset a hi lenggam ho ipi ipi ham ti chu ihin vet diu ahin. Abana cheu hitin. Sopite ho, hichea iseidoh nom khat chu, vannoi leiset a hin thil ihetthem lou tamtah um ji chu. Government, Ahilouva ahile, gam kivaipohna, inam sung uva, nam lamkai ho hihen lang, houbung lamkai hihen lang, eiho ichenau gamsung, India gamsung ho bang, BJP leadership ho bang, umdan chana. Thil tamtah ihetthem lounau, vannoi leiset a thilsoh ho, mi kidouna, lamkai phalou um ho hi ivet teng ahile, lungdon um tahtah thil tamtah um tan ahi. Hiche jouse chunga ihetthem ding chu ipi ham tile, thilpha hihen lang thilphalou hung soh hijongle, ima jouse hi Pakai in ahet hi, He is still in control, ti hi hiche Bible thusima konin imu thei uve. Lengpa manga athilmu ni, na, thil ni amun ahi. Hiche teni chu Daniel in ipi ipi ahi e ati em? Amang chu ipi ham, ana ve tau hite. What is the dream? Nebuchadnezzar in mang kidang tah amu chu ipi ham ana ve u hite. Ahin sei tai, Vo lengpa, nangman naven ahile, milim lentah, milim lentah khat namui. Nangman mihem khutna kisem hilou, song khat ahung doh a, hichun milim chu akengphang teni thih le leiset kihal a kisem laitah ase kha a, hiho chu ahalhal a achipsoh na namun ahi, ati ta chu. Chule, lengpan amanga amu masat pen milim lentah chu thil chom chom a kisem ahi. Nebuchadnezzar amanga thil amu thil ni chu ipi ham ti tauva. Khat chu milim lentah ahin, anina chu ipi ham ti a, gave kit uvo. Ipi ham lai hi, song. Song khat ati chu. Itobang song ham jong le ivet diu ahi. Hia chu milim lentah, masapen in milim lentah chu ipi ham ana veu te. Oh, milim lentah khat toh song ahin. Hiche teni chu aledohna jong ahin bol ding ahin, ana veu te. Amasapen in milim lentah chu thil chom chom, sappao a elements chom chom a kisem ahi. Ipi ipi hivam ana veu hite. Alu chu sana ahin, na, alu lai sese, milim lu, alai, alu chung sese chu sana ahin, a-op le aban, akhut teni, a-op le aban teni chu dangka, silver ahin, gold ahin, aban le silver ahin, athumna a-oi, a-oi lai sese chu, chule aphei, athai ho sese chu sum-eng, bronze, tina. Sum-eng ahin, alina akeng teni, akhup lai le akeng lai ho sese chu, ipi ham ti a, thih, iron ahi ti chu. Ahile akeng phang, akeng to teni chu, ipi ham ti a, thih le leiset kihal ahi. Chu, milim lentah chu, alu sana, a-op le aban teni dangka, a-oi le aphei teni sum-eng, akeng teni chu thih, aban le akeng to, keng phang chu thih le leiset kihal ahi. Hiche hi a meaning um soh kei ahi na. Alou alou pi hin in vet diu ahi. Tuhin, hiche mang hi ledoh ding leu hen, ipi ti ledoh diu vem eihon tunia hi? Na, Daniel le Nebuchadnezzar ho vang chun aledoh uva chu ahetthem diu ahitan. Hijongle tuni eiho le diu hile ipi ti le diu ham? Na, Bible hi ama le ama kilesah dingin. Gaothu hi ile ding teng ahile, Bible hi ama le ama akisei chetsah ngai e ti hi. That is the formula that we should apply. Na, formula apply bol ding u chu Bible ledohna hiche ina man diu ahi. Bible hi Bible a ikilesah diu ahi. Sana chu, ipi ti ham, leiset a tulai sana kimuna tampen mun ho ga ledoh ding thei thil hilou ahi. Bible hi ama le ama kilesah ngai e. Chujongle, Pathen lekhabu a gaothu kisei jouse hi koiman ama changtum a ahilchet thei ahipoi ti he masa uvin, atin ahi. Bible hi, gaothu hi mihem in adei bang tah a ama private interpretation kibol thei ahipoi. Ajeh chu malai a gaothu kiseidoh ho chu mihem lungcham a kikona sohdoh a ahipoi. Ahin Pathen mitheng hon Lhagao Theng in amanchah dungjui uva aseiju ahi, ati chu na. Hijeh chun gaomu umlouna chun mipite amangthah ji tan ahi ti chu. Proverb bung 29 chang 18 na chu. Tulai a ilah uva hi, gamsung, namsung, houbung sunga hi gaomu, gaothu thil hi kisei talou pi chu. Na. Gaothu kiseina, Sunday church service a veljat na kai uva, gaothu thil ho kiseina hi veljat na ja kha uvam kum khat sunga hi. Sometimes it may be zero, zero times na. Amavang, Bible in asei chu, kicheh tah in asei hi, gaomu umlouna chun mipite amangthah ji tan ati chu. Mi khat chun gao a, ti sei da, mang amu a, gao amu, gaomu tete di tina hilou chu, tu khang a hi. Gaothu a kiphongdoh ho hi ipi kiseina ham, aledohna. Pathen thusei hon. Ajeh chu gaothu chu ipi kiseina ham ti uva, Christa phondohna, houbung ho a dinga dinmun, tu le khonunga dinga dinmun chule, khang nunung, last day events, ipi hung soh ding ham. Tahsan chate le houbung in ipi ti kalson ding ham tina, kihilna ding, kihilchahna, galjo theina ding, na, chonset galjo theina ding, eihil nau ahi ti chu. Hijeh chu gaomuna umlouna chu mipite amangthah ji e ti chu. Ahile, tuhin sana luchang chu ipi avetsah ham. Aledohna Daniel in ahin bol ta e. Veleu hen nangma hiche sana luchang chu nahi anti ta chu. Daniel in direct a hi Nebuchadnezzar koma chu. Sana chu, sana alulai sana chu nang nahi ati a chu. Ka ngaito ahile, Nebuchadnezzar chu kithang-at ding le kipa ding dan dan chu. Ajeh chu aluchang hi chu na. Aluchang ahina bana sana hi kit chu. Ivetna hile. Hiche history a archaeologist ho discovery dungjuia ivetna jongle atoh a kitoh ahi. Ajeh chu sana hi nangma nahi atia chu koi ham, Nebuchadnezzar seina chu na. Nebuchadnezzar chu alenggam chu ipi ham, Babylon chu chu. Hia chu hiche mang anei hi ipi chungchang ham iti ahile lenggam chungchang thu hung hita chu. Leng le lenggam ho. Na, anjoi sei ta chu. Hiche leng le lenggam ho hi Pathen in control anei ti chu. Phamo hen lang pha jongle. Bible khat na chu ipi ti sem tile. Leng ho hi Pakai in atuna alahdoh kit ji hi. Na, anoppa chu atuna, anoppa chu alahdoh ji hi. Ama purpose, Pathen in alunglam, a purpose ho toh molsona ding le boldohna dinga hi. Mi lenggam a government pha, government phalou jong akoi ji hi ti het diu hi. Nebuchadnezzar chu sana lu chu ahin, alenggam Babylon chu ahi ti chu imu uve. Babylon lenggam hi ana ve leu chun 605 apat 539 BC chan hi, Babylon lenggam lal lai, le lai tah ana hi e ti uve. Chujongle, ihet diuva deium tah khat chu, Babylon lenggam hi ana ve leu chun, archaeologist ho discover dungjuia khat vetna hile, amaho hi sana ana tam e ti chu, amaho lenggam muna hi na. Sana tamtah ana um in. Ana ve leu chun chong hi. Nebuchadnezzar second in Hanging Garden semna dinga mite ho thupeh apehna. Hiche lim, milim khat ahin. Hanging Garden na ja kha mai thei u hin. Ajinu lunghal louna dinga inpi chunga hi nasatah a garden thupi tah ana seppeh hi. Na, ajinu chu from the hills, thinglhanga kon ahi, hiding dan hin. Ajinu a dinga hi inpi chubang nu mang kekui chunga chu garden khat ana sempeh hi. Chule Easter Gate ti jong hin na ja kha mai thei u hin. Ana ve leu chun, hitabang hi Easter Gate na. Athu thupi hi. Easter Gate hi Babylon khopi sunga gate thupi tah. Khopi lutna dinga gate, a gate channa ti hana. Ahin, chu hi archaeologist hon amudoh u hi. Hia chu Babylon lenggam hi thupi tah ana hin, sana lu chu Nebuchadnezzar chu ahin, alenggam chu Babylon. Babylon lenggam chu sana lu chu ta chu. Ahile tuhin, Abana che kit utin. Babylon lenggam chu kumkhoa um jing ding hitam? Aumpoi, ana ve leu chun. Hitin aseitai Daniel chun. Chule nangma nung tengle, after you, nangma sanga hatmo jep ati chu. Weaker, na, inferior to you. Nangma sanga hatmo jep lenggam dang khat hung dingdoh ding ahi, ati tan ahi. Ama sanga lenggam hatmo jep chu ipi hung hitadem, ana ve leu chun. Babylon lenggam let le lalna hi tonsot a um dingin aseipon ahi Bible chun. Abana lenggam hung umdoh ding chu ama sanga, Babylon sanga nuinung jep, hatmo jep in ahung conquer ding, ahung jo, ahin jo ding, ahin lokhum ding tina ahi chu. Na. Chule Babylon in vannoi a leiset pumpia lenggam avaihop chu tua hi ama sanga hatmo jep khat in Silver Kingdom. Ta chu na, anjo a imu chu ipi ham, second na chu, sana bana chu silver dangka chu chu. Hiche Silver Kingdom chun Babylon lenggam chu ahin lo ding, ahin lah ding tina ahi ta chu. Na, hiche asei bang chun, ana ve leu chun. Daniel chapter 5, Daniel bung 5 sung chu ivet na hile. Nebuchadnezzar tupa ti da, chapa ti da. Belshazzar khang lai a chun, jan khat hi party nop tah a bol lai tah uva hi ipi hung lhung tam tia hile. Apupa Nebuchadnezzar in Jerusalem temple a kona houin a sana khon ho, Pathen in a kimancha ho, thil theng ho chu ahin pohdoh ahin, Babylon treasury a um ahin. Hiche jan chun Belshazzar chun kethoh tah a kisa hi di dan ahin. Hiche ho chun podoh uvin tia, hiche houin khon ho chu ju adon uva, party nom tah a Pathen taitom uva ahile. Ajan jan a chu Pathen thutanna hung lhung a, banga hi ipi hung um tam tia hile, khutjung hin thil khat ahin jih ta chu. Hiche a chu apao hetlou na. Amahon pa, hiche a hung kijih pao chu ahetlou jeh uva chu ipi abol tauvam tia hile, demand ahin bol ta chun, Belshazzar in hiche aledoh thei koi ham tia ahin hol uva ahile, masanga mang ledoh thei pa na, Daniel chu ahin holdoh ta chu. Ama chu ahin kouvin, hiche ledohna chu abolsah uvin ahile, ipi ahin sei tam. Mene, mene, tekel, upharsin kiti ahin, na lenggam hi kileptoh ahitan, na lenggam hi alhing jou tapoi. Hijeh a chu Medo le Persia te khutna kipedoh ding ahitai, ati chu. Chujan a chu na. Chujan mama hi Medo le Persia te khutna nakipedoh ding ahi, atin. Hiche chun Nebuchadnezzar mang kipe bang bang chun ipi hung ti tam tile 539 BC ahin Pathen in atundoh Cyrus kiti, Pathen lhacha ati chu Bible chun na. Pathen in atundoh ati chu. Cyrus pen masanga hi Pathen in ana sei masat ta toh ama hi. Veleu chun, ka thaonu, ka kelngoi ching Cyrus ati chu. Ama pen masang kum 150 masanga hi Isaiah bung 44, I mean, hello. Isaiah 44, 44 chang 28, chule Isaiah 45, 45 le chang 1 na chu vetna hile. Cyrus hi ka thaonu ahin, ka kelngoi ching ahi, ati chu. Hichu Bible chang teni a chu. Amin jong, apen masang kum 150 masanga Pakai Pathen in amin jong Cyrus tia ana minsah ahitai. Pathen hi na, aloupi dan dan hi. Ana phondohsa, ana seidohsa mipa hin, ipi ahin bol tam tile, Babylon khopi nasatah chu koiman ajo jou lou chu. Ajeh chu khopi bang ho chu koiman itih lai hon ajo lou di chu. Alutna ding jong umlou, asuhset ding jong umlou, akal ding jong umlou, akapset ding jong umlou chu. Khopi nasatah chu. Kum ijat ham khat, akum akum a na. Akum akum a hi potdoh hijongleu, neh chu ning jat diu chu. Ajeh chu khopi laitah chu ipi um a. Vadung, Euphrates vadung. Very fertile vadung, tui ning jat a um. Akhopi sunga chu neh ding chah ding, tu theina ding dinmun tamtah anei kit u na. Hitabanga chu um ahi jeh a chu khopi chu nasa mama ahin, hiche jan chun ipi ti tam tile, Cyrus chun lungthim chihna chu Pathen in apeh ahi ti dan ahin. Euphrates vadung chu Chunglang anah langa hin lampi ajan jan in sepai ho jouse toh lampi chom na, canal tabang in achom a lam, tui lam asem uvin, mun chom a alondoh sah uvin. Chijeh a mi jouse, sepai jouse, mi jouse party abol uva akham lai tah u chun Euphrates vadung chu akang tan ahi. Na, Euphrates vadung chu akang in, hiche Euphrates vadung lonna a chun keng khup chan chan gai mai thei ahitan. Seithem mo sei dungjuia chu khup chan chan vel tui ahi lai ahi, amaho hi tui lama chu lut uva, khopi sunga chu attack abol uva. Jana chu Babylon chungnung chu chim ahitai. Na, Cyrus chu koi leng ham tile Medo le Persia te leng ahi. Ahile Medo Persia chu ipi vetsahna hita, si silver dangka lenggam chu Medo le Persia ahi, ati ta chu na. Amang, milim jong chu veleu chun ban, aban teni ti chu na. Medo le Persia lenggam ni chu amani pacha ham khat ham chu, insung mi na, two kingdoms together, united hi chu. Medo le Persia hi chu. Veleu chun mang a, Pathen in picture apeh jong a, akitoh thei dan dan chu na. Aban le, hiche hi history a jong ivet na hile, dihtah chu. Cyrus Cylinder ti hi ana hol leu chun namu ding hi. Cyrus Cylinder a hi, tai British Museum a um ahin. Itobanga Babylon te akitopi am ti ho masanga thusim ho chu akijih e tiuvin na. Medo le Persia hi 539 apat 331 BC chan hi amaho hin lenggam vai ana pouvin, vannoi leiset pumpia hi thunei ana hiuve, alenggam hat dan chu. Ahile Medo Persia bana lenggam hung um ding chu ipi le, ipi a kivetsah em tia ahile sum-eng tiu chu na. Chule athum channa sum-eng lenggam anti chu lenggam thu ahi. Lenggam adang khat hung umdoh ding, hichun leiset pumpi hi vai apoh ding ahi, anti tan ahi. Ahile sum-eng lenggam chu ipi lenggam hung hitam tia ahile, history a ivetna, Bible dungjuia ivetna ahile, idam uva ahile, nilhah ham jing ham khat le aban ijom ding u. Bible a Daniel lekhabu sung jenga jong, abana lenggam ho hi amin hung kiphahna a imu uvin na. Hiche ho chu isimdoh diu ahi. Anop anop ahi. Pathen in mang apeh ho aledohna jong um a, history ho ivetna le akitoh chat chat a akhang khang a hung lhung a. Tu khang chan gei a hi ipi lenggam um ding ham ana phondoh ahitai. Eihoubung sunga ikihil lou jeh a ihet, ihet khah lou maithei, chu hetna ho dinga thah ahi maithei na. Hijongle Pathen in ana phondoh sa ahitai na. Nang le kei in itobang hinkho iman ding ham, ipi hung lhung ding, abana what is next? Khonung hetthem theina ding, inei theina diuva chu chihna eipeh nom ahin. Hia chu tunia nang le kei jong hitobang chihna nei thei dinga Pathen in chance eipeh u ahi na, hitobang chanvo, it's an opportunity ahi. Aban hin veleu chun, sum-eng lenggam chu ipi lenggam hung hitam tia ahile, Medo Persia te hin deh jouva, hin jou chu, lenggam ama sang, Medo Persia sanga hatmo jep hiding tina ahi chu. Ajeh chu, silver value toh abana bronze hi veleu chun a value jong hung khinem ta chu na. Hiche bang banga chu Bible in asei banga chu ama sanga hatmo jep, hatmo jep, hatmo jep hi chu. A value jong lhom jep, lhem jep, lhom jep hi chu. Lenggam jong hatmo jep, hatmo jep hi chu. Hichu ivetna hile, Greco, ahilou, Greece, Greek te hita chu. Abana chu na. 331 BC a hi ipi ti tam tile, Alexander the Great in hiche Battle of Hydaspes ati na. Hiche a hi Medo Persia te ana jo ta chu. Na. Medo Persia te ana jouvin 331 BC a hin, veleu chun, Alexander the Great hi ahung lendoh ta chu, gollhang, very youthful ahin, khangdong cha ahin nalai in. Chujongle, veleu chun, Alexander the Great thahat dan dan chu Battle of Hydaspes tia Porus leng India gama Gujarat hitam, hoilai tama, eiho India gama na. India gam East chan gei ahung pha a, 326 BC a chu Porus kiti jong ama ta hi ana kisat man hi. Ama lenggam thahat dan chu mi tam, mi Mi thusei khat, kon khat chun, Alexander the Great hat dan le alenggam machal dan dan chu, sakol chunga touva hita hi, ol ol a chena, akalsonna chan gei chu, sakol toh achea, akeng a achut phatna chan chan chu, alenggam hi jing ahi tia. Machal dan hat dan chu na. Hijongle, alenggam vaihomna le athanei thupina chu hung nem jop ahitai. Greek lenggam chu ahi e. Hiche sum-eng lenggam chu Greek lenggam ahi. Ahile, abana hin. Lenggam lina, the fourth lenggam chu ipi a kivetsah kit nam tile, thih ti tau chu na. Chule lenggam lina chu thih banga hat ding ahi ti chu. Sum-eng sanga thih hi hatmo jop chu hijongle, thih banga hat ding lenggam chu ipi hung hitam tia ivetna hile, the Iron Monarchy of Rome kiti chu na, history a chu. Iron Monarchy lenggam chu Rome, thih lenggam chu Rome hung hitai. Ipi ti hetthei uvam tia hile, ve leu chun, 168 BC a hi Rome in Greek te hi ana jo a. Chule Rome lenggam hi 476 BC chan geiya, lenggam jat chom beh khat hung umdoh chan geiya hi Iron Monarchy of Rome hi um ahi chu. Iron Monarchy of Rome, Iron lenggam ahina, thih lenggam ahina chu ana ve leu chun, Pakai Jesu Christa pen laiya lenggam chu Rome ana hi chu na. Herod Rome lengpa in Jesu Christa naosen chu ana tha gotna. Ahile Pakai Jesu Christa ana khetbeh vang chu thih thingkil a ana khetbeh uva. Amaho galvon hong khu ana ve leu chun tamjo thih a kivon a chu. Na. Hijeh chu Iron Monarchy of Rome kiti ahin. Hichea element li ho sese chu sana, dangka, sum-eng, thih. Hicho sese chu hita chu. Ve leu chun. Sana chu Babylon lenggam ahin, dangka chu Medo Persia lenggam ahin, sum-eng chu Greece lenggam ahin, thih chu Rome lenggam ahi ti chu imu tauve. Alenggam vaihop kum sung seo jong chu lai hin kajihdoh in na. Nakijihdoh thei uve. Ahile Rome lenggam alhuh nung le ipi ti ding ham? Ajeh chu milim lentah chu vetna hile thih a chu kichai lou lai chu na. Ipi ham abana chu kengto. Akengto chu ipi ham, thih le lei kihel ti chu na. Hoitah in ngaito. Akeng chu thih ahi a, akengto chu thih hi nalai chu. Thih le lei kihel ti chu. Very interesting. Akeng chu thih ahi a, akengto chu thih um nalai, ahivanga ahung kibe chu ipi ham, lei hi chu. Hichu ipi ham ina vet diu ahi. Daniel bung 2 chang 41na chu. Chule nangman akeng phang ho le akeng jung ho, akeh khat beldengpa lei ati ta chu. Itobang lei ham? Thih a hung kibe chu beldengpa lei ati chu. Potter's clay. Sappao chu na. Abang thih a namu bang ngeiya hi lenggam chu hung kikhen ding ti chu. Thih le lei hi kimeh beh got le, akimeh beh tahtah thei dem? Practically, thih tum khat la in lang, lei tum khat la in lang, nabol thei chan bol in lang, meh khom got le chan akimat dem? Kimat lou ding chu na. Hiche lenggam kikhen ding ahin. Ahinla, nangman thih le lei ngan kihel namu bang ngeiya, hiche chun thih tha aken ding ahi ti chu. Thih um nalai ahi a chu, hiche lenggam chun thih tha anei nalai ding ahi ti chu. Itobang lenggam ham? Kidang tah vang ahi na. Chule, keng jung ho chu abang thih a, chule abang leija ahi banga, hiche lenggam chu akeh khat hat intin, akeh khat lhasam ding ahi ti chu. Hiche hi aledohna tahtah isei masang uvin, Rome lenggam 476 BC, I mean, 476 AD laiya chu Rome lenggam khat United Rome ahi, hi hung kikhen ta chu. Western, le Eastern Europe ti ha. Hung kikhen in, chubana chu ipi hung tiam tile, barbarian tribes ho. Tribes neocha cha ho hin, Hiche lenggam thupi tah nasatah vannoi leiset pumpia vaihom khat Rome lenggam chu ahalhal a ahin so ta chu. Na, aloupi dandan hi, manga lim a akimu bang banga chu. Kengto hi veleu chun, kengto ni umin, kengto ni a hi kengjung ijat um a. Kengjung hi 10 inei u chu. Hiche bang banga hi, ana veleu chun history a jong hi. 10 toes, kengjung 10 inei bang uva hi, 10 tribes of modern Europe. Tribe neocha cha ho hin, hiche lenggam hi ahin lah tau chu. Ipi pi tribe ho chu ham itia hile, veleu chun. Chulai hi amin umin. Ostrogoths, history a nana vet thei u hi. Chu hi min thah hijongle gasei meimei utin. Ostrogoths umin, Visigoths, Franks, Vandals, Alemanni, Suevi, Anglo-Saxon, Heruli, Lombards, Burgundians, 10 hi chu. History a na veleu chun um hi. Ahile hiche ho lah a hi in vetna hile, tua um nalai hi sagi um nalai chu. Hiche ho chu ipi hung hita uvem tia hile England, France, Germany, Italy kiti ho. Na, Spain kiti ho, Portugal kiti ho, lenggam sagi ho hi um nalai ve. Anjo tin le isei thei uva le hin sei ute. Ahile, tuhin apoimo pen chu ana veleu hen. Thih chu Rome ahi ta ahile. Thih chu Rome hi chu na anjo a chu. Rome hi a. Tua hi, akeng tua hi thih um nalai a chu Rome hi chu. Rome chu umdan nalai chu. Mang lou pi chu. Hijongle United Rome pa chu kichai a, divided Rome chu hung hi a. Na. Beldeng pa lei chu ipi tam? Apoimo pen chu milim ho lah a na, hetthem hahsa neokhat lhagao thu, Bible thu ahung lut diu na hi hoitah in hin ngai tau. Beldeng pa lei chu ipi hitam tia hile, ana veleu chun Bible a chu beldeng pa hi Bible a hi ivet na hile Pakai Pathen ahi ti chu. Ipi ti bel na den ham tia le, iga chapang thusei in sei leu hen. Pakai Pathen in mihem ana sem a hi lei nga ana sem chu na. Achu ama hi beldeng pa ti chu. Bible chu vet na hile. You are the potter. Nang hi beldeng pa nahin, I am the clay. Keima lei kahi ti chu, mihem hi na. Hia chu veleu chun Bible a jong hi beldeng pa hi Pakai ahin, lei iti teng ahile mihem kiseina ahin, chujongle Bible in Israel jong hi lei tin ana kouvin ati chu. Oh, hia chu tu khang a hi ivet ding ahile, hiche hi explanation hi thuhtah a bol thei hijongle sao behseh ding ahin. Hetthei alhangpi khat hin sei meimei inge kating tu ti ding. Lei le Pathen in mihem asem a chu lei le ama heina hu, Bible in lhagao atin na, spirit. Leiset chule Pathen heina hu lhagao chu akigop ma hile mihing hung hi chu. Na, hiche banga chu Pathen in 12 disciples ahin sem a, 12 disciples le ama nungjui houbung chu ana tundoh vanga chu asei le ma na pang u chu. Ajeh chu houbung atundoh chu hing tahtah lou lai chu. Ama vang, ama Christa athi jouva, Lhagao Theng ahung kumlhah a chu ipi ti tam? Houbung chu, houbung hing hung hita chu. Hia chu leiset le Pathen heina hu akigop ma mihing ahi banga chu houbung chule Pathen Lhagao Theng hung kigop teng le houbung hing hung hi chu. Na. Hia chu beldeng pa lei chu ipi hitin ahi tadem? Hia chu na ve leu chun, agom lama sei dinga chu beldeng pa chu Pakai ahi a, beldeng pa lei chu ipi ham tile Pathen mite houbung tina ahi chu. Tu khang a na interpretation ga bol dinga chu, Old Testament a chu mihem lei a kisem pa chule Israel te chu lei, bel dengpa lei kiti hi a. Ama vang tua hi, tu khanga isei ding ahile, Pathen mite houbung ti ding ta chu. The church, hichu bel dengpa lei kiti na hi. Ahile tua hi ve leu chun, thih chu Rome hi a, lei chu houbung ahilou church hi ahile, ipi hitam hiche lenggam hi. State le church kigom, history a um khat bou chu ipi ham ati ahile, union of church and state, hichu ipi ham ati ahile, Rome Church, Roman Catholic kiti hichu chu. Roman Catholic hi 476 AD a patna 1798, 1789 ham, 98 hama chan geiya hi Roman Catholic hi church le state ti chu government toh church ania hi thanei chu. Hiche hi masanga lenggam dang toh kibang lou chu. Ajeh chu adang sese chu, it's just a state. Lenggam government meimei chu. Ama vang hiche lenggam hi thih le lei kihel chu church, I mean, state le church kigom hita chu. Hia chu Roman, Rome umna lai, church, Catholic Church chu. Na, hichu chu ana hi in history a hi dihchat ahi, ana ve leu chun. Ama vang, ihet diu khat chu church le state hi ahung kigop khom ding ahile Pathen in noti ta kou ji chu. Israel te jong chu Pathen dang anei uva, lenggam, lengdang ho toh na, lengdang ho toh akikhut jop ma uva, akithuk jop teng uva le, noti ana ti ji chu. Akijoh ati ji chu. Ajeh chu Pathen hi is a jealous God ati chu na Bible chun. Aman adei chu ipi ham tile amite chun ama a Pathen ama chu ason ding u, aleng dinga adei u ama chu. Hichu Pathen dei hi a ama vang Israel chun lengdang ho atahsan a Pathen lheng louva, lengdang ho atahsan uva, lengdang ho kivaipoh dan dan a leng nei ding ti ho asei teng ahile noti dan a kou ji hi. Hia chu hiche hi ivetna hile church le state kigom Roman Catholic Church leng vaihomna kum 1000 val ana vaihomna phat sung sese chu ahi. Ahile hiche lenggam 10 ho chu akipumkhat thei diu vem? Rome lenggam khat ahi bana chu divided Rome ho chu ana ve leu hen. Hiche lenggam 10 um ho chu akigom khom thei diu vem? Hiche Roman Catholic Church aumdoh tahtah masang hi lenggam hi divided Rome ana um ahi. Hiche chu barbarian tribes iti ho na. Tribe neocha cha hon ana lah ho chu ahi ti ve. Ahile amaho kigom tahtah thei diu ham? Tuchan gei umna lai ho, lenggam ho chu ana ve leu hen, akigom tahtah thei pouve, ipi sei em? Bible chun Daniel bung 2 chang 43na chun mihem chilhah ho toh kichoh hal ding u. Chilhah ti ngai le, mihem kichena cha hung peng a chilhah tina ahi na. Marriage tina ahi chai. Kicheng to ding u, ahivang kichoh hal tahtah thei lou ding u. Khat le khat kitimat thei lou diu ahi ti. Tahtah in i vetna hile, Rome, Europe ma khu, European Union ti ho jong aumin. Hiche ho treaties chom chom ana bol uvin, thakhat na um theina ding ana bol uvin, aji, I mean, prince le princess ho na, akichen to sah uvin, leng le lengnu lengpa ho akicheng to uvin. Hiti chun, lenggam khat, lenggam khat relationship aphatna dingin, kipunkhom theina dingin akicheng to uvin, chuban le treaties chom chom, thupi tahtah ho ana nei uvin, kinoptona agreement ho anei uvin, ahinla akitoh thei pouvin, akitoh tahtah thei pouvin, unification chom chom hin bol ho, Charlemagne, Napoleon, Caesar William, Mussolini, chule Hitler kiti ho hin, amahon ana tup le ana doi u chu ipi ham? Mi tamtah jong ana tha uva, in the name of unity na, lenggam Europe thanei kitna ding, khat a um kit theina ding, atin. Amavang, Bible in ipi asei a, amaho hi kitoh tahtah thei lou ding, they cannot cleave to one another, kitoh thei lou ding, khat a um thei lou ding ahi, ati chu. Aban teng le Euro itiu. Euro hi European nations ho kikhomna dinga sum currency asem u ahin. Hichea hi atamjo um ji, khat le ni um kit ji lou, Tahi kipun tahtah theilou ahi na. Hijeh a hi, amaho hi Bible in asei bang banga chu um uva ahi, kitoh tahtah theilou ahi. Tuhin ve taute. Milim lentah chu ipi ipi ham ti tauva, sana chu Babylon lenggam ahin, dangka chu Medo Persia ahin, sum-eng chu Greece, Greek te lam lenggam ahin, thih chu Rome te lenggam ahin, thih le lei chu Papal Rome atiu. Rome, Roman Church a alubuh Pope lengvaihomna, church le state kikopna, hiche lenggam chu ahi. Chule, veleu chun, hiche hi kitoh tahtah theilou diu, lenggam khat, vannoi leiset a thanei hi khat um theilou ta chu. Veleu hen na, tua hi, ahi a independent country ngan hita chu. Masanga chu Babylon in vai ahop ma chu, vannoi leiset pumpi khat na vai ahop chu. Na. Medo Persian jong vannoi leiset pumpi a lenggam khat na vai ahop, Rome in jong, Greece in jong lenggam khat na vai ahop ma, ama vang, Papal Rome jouva pat na hi lenggam khat in vannoi leiset a vai ahop ti umlou ta chu. All divided, independent. Christa hung chan gei a dinga chu hita chu um ding ahitai. Ahile milim lentah bana chu ipi amu em? Hiche diu ahitai. Na veu hite. Nangman mihem khut na kisem hilou, song khat ahung doh a, hichun milim chu akengphang teni thih le leiset kihal a kisem laitah ase kha a, hiho chu ahalhal a achipsohna namun ahi, ati ta chu. Nebuchadnezzar in kidang sah di dan dan chu na. Hung kilang lah lah jing di dan chu, ahaimil ho sese chu. Mihem khut na kisem hilou song ati chu. Not carved out from man. Mihem a kon hilou, koi a kon ham? Pathen a kon tina ahi chu. Na, Pathen a kon a song khat ahung doh ti chu. Nangman khut na hilou, mol sanga kon chu. Mol sanga kon a khen doh a song namu a ti di dan ahi. Chule hichun thih, sum-eng, lei, dangka, chule sana ahalhal a asuhngim namu banga loupi Pathen in tununga ipi ahung so ding lengpa ahin hetsah ahi. Chule mang chu atahbeh ahi. Chule aledohna chu thonlou ahi, ati. Hiche song chu, anjo ipi mang hete, mang chu ipi mang hete, lenggam chungchang thu hete chu na. Song jong chu mol a kon, mihem khut na hilou. Mihem khut na hilou chu Pathen a kon ti. Pathen a kon lenggam chu ahung leng jel in song chu ahung leng in akeng toh thih le lei kihal laitah chu asep in ahile element dang jouse achip hel in huin alhoh mang tai ti chu. Na. Hiche lenggam chu ipi lenggam hita dem song chu. First Corinth bung 10 chang 4 na chun. Chule hiche songpi chu Christa ahi ti chu. Christa lenggam hung hi ding ahi. Pathen a kona Christa lenggam hung ding chun, hiche lenggam anunung pen thih le lei kihal khang chu ahin se dingin, a lenggam jouse va, hichu ipi tina ham tile, mihem lenggam adet lou, abanbana hung khi suhsuh adet lou chu asuhmang jou kei ding, leiset lenggam hi kichai ding, Pathen in lenggam tonsot lenggam atundoh ding ahi tina ahi chu o. Hia chu hoilai tah se tia, akengto laitah chu asep e ti chu na. Kengto chu ipi lenggam ham, divided lenggam, independent country ho umna, tu khang hi chu o. Tu khang hi. European Union ho jong lenggam khat hi ding thanei ding ati uva thei tahtah lou chu. Na. Hiche kikah a hung hi Pathen in Revelation a aphondoh be min. Idam uva le ihin sei diu hi ipi lenggam ham. Vannoi leiset a nasatah a hiche European Union nation ho toh hung kitho ding lenggam khat asei be in ahi. Hichu chu, chuvang chu Revelation a um tan chu, chu nidang le sei diu hitai. Amavang hiche divided kingdom, lenggam chom chom a independent a um laitah, tu eiho khang laitah hi, Pakai Pathen in song lenggam, Christa lenggam thah khat ahin tundoh ding. Song ahin se ding, lenggam thah khat ahin tundoh ding ahi, atin ahi. Christa chu song ahin. Khutna hilou ti chu ipi tina ham tia ahile, Pakai a kon tina ahi ati chu. Matthew bung 21 chang 42 chu sim leu chun na. Apai u song, hichu Pakai a kon ahin ati chu na. Apai u song pi, amahon apai u song chu Pakai a kon ahin ati chu. Hichu Bible chang dungjui ahi. Hia chu mountain, mol a kon ati chu. Mol chu Bible dungjui a chu vetna hile God's kingdom of heaven, van Pathen lenggam chu kiseina ahin. Without hands, khut na lou ati hile, thilsem a, not on this creation, thilsem a hilou na, Pathen a kon tina ahin. Mihem khut na hilou, amavang Pathen thilbol theina a kon tina ahi. Ahile Mark bung 14 chang 58 na chun, khut na sah lou ati kit na. Khut na sah lou chu ipi ham? Na, ama hin hiche khut na kisa houin theng hi suseng ting ati chu. Leiset na Jerusalem temple chu. Ni thum sungin khut na sah lou, achom khat kasahdoh ding, kasahdoh kit ding ahi ati. Hia chu Pathen in Christa ama tahsa ni thum sunga athia, athodoh kitna, ama lenggam, Christa tahsa lenggam, ama chu kiseina ahin na. Ni thum sunga kasahdoh ding ahi tin. Christa chu songpi, Christa lenggam chu hung hi ding ahi. Ahile lenggam nunung pen chu koi in ahin tundoh ding ham? Chule song chun vannoi lenggam dang ho ipi alo em? Ana ve leu chun, nangman mihem khut a kisem hilou song khat ahung doh a, hichun milim chu akeng phang teni thih le leiset kihel a kisem laitah ase kha a, ati chu na, agatoh kha hilou, ase chu, asuhset ding, asuhmang ding tina ahi. Hiho chu ahalhal a achipsoh na mun hite. Chipsoh kei, mangsoh kei, lenggam, leiset lenggam kichai ding tina ahi. Hichun thih, lei, sum-eng, dangka, chule sana, abonin thakhat in ahalhal in achip lhan, chule nipi laiya phola changse ho bangin ahung hitai, manggam hitai. Chule hiche ho, hiche leng ho nikho lai teng chule ati ta chu. Kengto lenggam ho lai chule, independent lenggam ho lai chule, Pathen in lenggam khat atundoh ding, hiche chu aima tihchan a, forever, everlasting, tonsotna, suhmanga umlou ding ahitai. Hiche lenggam chu midang ho kidalhah peh lou ding, mihem in vaihop talou ding tina ahin, lenggam ho jouse hi ahalhal a suhngem a, suhmanga um ding. Chule hichu a iti a dinga ding jing ding ahitai ti chu. It forever stand. Tu ima bana va, vannoi leiset, universal kingdom, lenggam hung dingdoh ding hi, the kingdom of heaven, van lenggam, Pathen lenggam chu hung hi ding ahi. Matthew bung 25 chu isim a hile, itobang hi ding ham, anop anop ding ahi dan, akitah lang in hi, nana sim thei u hi. Nangman khutna hilou, molsanga kona khendoh a song namu chule, hichun thih, sum-eng, lei, dangka chule asana ahalhal a asuhngem namu banga Pathen, loupi Pathen in tununga ipi hung soh ding lengpa ahin hetsah ahi. Chule nangma, chule mang chu atahbeh ahi, chule aledohna chu thonlou ahi. Sopite ho, class a hung jao ho sese, hoitah in ngaito leu chun, Pathen in aseidoh bang banga hi, Babylon lenggam hung um a, hung lhu a, Medo Persia lenggam um a, hung lhu a, Greece te lenggam hung um a, hung lhu a, abana Rome lenggam a hung lhu a, Rome lenggam loupi tah chu hung kikehsuah a, lenggam chom chom 10 a hung um a, lenggam 10 jouva chu khat hung vaihom kit na. Hiche jouse hung guilhung hin, tua guilhung lou hi ipi ham itile song lenggam chu hi. Song lenggam hi chu tu leng, hiche lenggam hi ahin se ding ahi ti Daniel in asei e. Mang chu atah hin, aledohna jong chu atah tah ahi. Hung guilhung tete ding ahi ati. Adang ho sese guilhung na le, achaina milim, thil object anina pa chu ahung guilhung dem nangho tahsan diu chu. Hung guilhung tete ding hi Christa lenggam hi tu ima bana va naicha hung lhung ding ahitai ti hi imu uvin ahi. Hijeh chun eihon jong hiche Christa lenggam loupi tah hung ding chu kinem a ngah tahsan chate ihiuvin. Chule huijin hiche ho chu amut mangin, ageina lam mu akihe tapoi. Chule milim milim sep a song chu mol lentah ahung soh in, chule leiset pumpi alo dim tai. Pathen a kon lenggam chun leiset lenggam jouse asuhmang a, khanglen cheh, khanglen cheh ding leiset pumpi hi Pathen lenggam hiding ahi, ati chu. Wow, thanom um dan chu na. Jesu Christa hung kit ding ahi. Christa hung kit ding. A lenggam hung tundoh ding. Hiche lenggam a chu lenggam phalou, government phalou, lamkai phalou, mi phalou ho um talou dingin. Na. Mi suse thei, mi that thei, lenggam phalou ho, alen alal phalou ho um talou dingin. Thina manna um kit louna, Pakai lenggam a chu ibonchauva tonsot, tonsot a Pakai toh ichen khom dingu. Khopi chu, van Jerusalem khopi chu leiset a hung kumlha ding. Pathen toh ichen khom dingu ahi, ti chu Bible a imu uvin. Tunia class ilah theiu chan chu hintin, Pathen thu online a hin ngai ho jouse jong Pathen in nabonchauvin phatthei naboh uvin tin. Imasanga hung lhung ding lenggam hi ngah khen a i um uva. Tunia thilsoh te ho phalou tamtah ho hi question mark tamtah inei diu ahi. Thudoh tamtah, ihet them lou tamtah diu um ding ahi jongle, a answer bon a imu theiu chu Pakai lenggam ahung lhun ding chu. Hichu chu ahi answer. Ama lenggam hung lhun ding. Ibonchauva tonsotna ihin diu ahi, ti chu tunia isei theiu chan chu hintin, class chu